Poila wo phai kaham bo YouTube channel wo, akhe nrao no makchai ruhphi ou, tini yo bo YouTube channel se kta ong ye tongkho mini baoh panda wo uaingsouh ye subscribe khe lai di, akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no ma siri ruhphi ou, ma mi sing khe, taoh wo 86% se subscribe khe ya mani nai ye tongnaima rao khe ye bo YouTube nching yo phnuh ye tong ou, abo ni baoh panda wo uaingsouh ye nrao nai ya sing khe subscribe khe lai di hing ye nrao no poila wo makchai ruhphi ou. Akhe phai di, taoh wo chung tini ni khupo thaiha thainoi uchih ha khnalai phi na, bo khe ba le India ni Prime Minister ni kautma bo se joto ha manang sipai ye tongmo dei India ni Prime Minister Rajiv Gandhi hing ye nai no mthoi yagmo ni kautma wo. Akhe bo Rajiv Gandhi khe India ni keha Prime Minister sei, akhe bo brouhha khe ba le taoh wo ni Congress ni houhgra hing je ong tongnai Sonia Gandhi, bo bini bsai, akhe Rahul Gandhi ni khe ba le mpha, bodei khe se ong ou. Akhe bo bung no mthoi yagmo khe ba le tini yo Tamil Nadu wo ni keha zaga Sri Perumbudur hing ye nai bo zaga wo se bung no bomb bai khe mthoi ou. Akhe bo bomb bai khe mthoimo ho bomb pho je thanng ye abo mthoinai, abo bung pho no loge wo thoising khaoh ye. Abo mthoinaima khe ba le broi sei, abo bini mmung khe ba le Danu hing yag ou. Akhe bo bung no mthoinai, bo bung no mthoipai ye yakgu wo khe tre brouh bai uchih ha, abo ni loge wo no bung bai je krunglainai rao no rom baoh phi ou. Akhe abo rom baohmo ni brao no ain khe ye bichar khemo khe 1999 wo brao no bichar khe ou. Bichar khe ye Supreme Court nching yo brao ni sahka wo bichar khe ye brao no thoi ye ha ni alumo tongma, jail wo tongma khe ye brao no order ri ha. Hing khe abo order ri nai rao khe ba le bo rao sei Peravaliyan hing ye nai keha, hing khe Murujan, akhe Santhan hing ye nai bo rao no se bodei khe ri ou. Akhe Rajiv Gandhi no bung no mthoi yagmo somoi bai saltheh rao khe ba le May ni nougkha sa 21, akhe bosi 1000, bosi 900, bosi 94, bosi 11. May 21, 1991 wo se bung no mthoi ou. Bomb bai khe ye mthoi ou hing tai houhsa ye thanng ha, akhe abo mthoinaima ni mmung khe ba le Danu hing ou. Akhe bo ni loge wo tre krunglaimo bo rao no khe bo laithanai souhkra sal wo khe India ni ain khemo ktor thaoh abo Supreme Court nching yo brao no, brao le youh ha hing ye brao no phiouh abo somoi ong ha, miya wo khe, souhkra sal khe brao no phiouh ha. Phiouh nai rao khe joma khrouhdouh ka ou, akhe abo khrouhdouh brao khe ba le bo mthoimo ni krunglai ye brao no rom yagmo ma se. Akhe bo khrouhdouh ni bsing yo, Nalini bai Ravichandran hing ye nai brao kini khe bo le skang pho Supreme Court no nching yo brao no youh naima ni baoh panda wo uang khe ye brao thanng ye saing ou, akhe abo khuiphi ye Tamil Nadu ni keha bichar khemo ktor thaoh, ain khemo ktor thaoh, abo khe Madras High Court hing ou, aro pho no brao thanng ye sainglai ou, himba aro nching pho brao no kau pherao ye hing ou, brao no lasao yag ya khe ye ong ye tong ou. Himba lasao ya hingphi nang pho miya souhkra sal wo khe Supreme Court nching yo je ain khe yagmo ni dei yo, aro ni ain bichar khe yagmo ni dei yo, aro nching yo khe brao no phiouh ye ha. Brao no phiouhmo khe bo le nougkha, borsi 30 wo brao alumo tong ye, abo ni yakgu wo se miya souhkra sal wo khe bichar khe ye bodei khe brao no youh ha hing ye sakhlai ye hoih ou Supreme Court nching yo. Akhe abo youhnai rao ni mmung khe bo rao sei Nalini, Ravichandran, Santhan, Murugan, Peravaliyan, akhe Robert Payas, abo pai ha sing khe Jayakumar. Brao se miya wo souhkra sal wo brao alumo tongmo ma bodei khe youh ha hing ye sa ou. Akhe bo brao no youh ha hing ye Supreme Court nching sakhlaimo nching yo India ni politics ni je houhgra ongnai rao, Congress khaoh ni je houhgra MP ongnai rao, brao no chá ya ong ha. Ma mi sing khe brao le thoi ya ha ni alumo tong naima ni baoh panda wo brao le mchang souh ye tongmo, akhe sikhaoh tongmo, bodei khe ongphi tong ye brekhe brao no phiouh mai hingmo ma no tui ye tini yo party akhe politics khaoh bai, taoh wo phehlaima khe ye sasu saphihlaima, sagruhlaima khe bodei khe ong ye tong ou. Akhe ang the nrao no sarimchuphi ou, abo khe bo se. Tini yo brao le bukboi se Rajiv Gandhi no mthoinaima hing ye brao no, nougkha borsi 30 akoi alumo choh ye tongmo brouh rao se brao ong ye tong ha sing khe tini yo brao youh ha, brao no sakhlai youh ri ha sing khe brao se youh pai yakgu wo tini yo bo Gandhi ni nouhkhong ni brouh no mthoinaima rao ongphi tongmo ni baoh panda wo, nouhkhong ni mthoinaima ong baoh ye taoh wo ni je Sonia Gandhi tong ou, akhe Rahul Gandhi tong ou, brao ni sahka wo pho de brao hamya de choung samai no hingmo ma, abo ni baoh panda le bre ong no hingmo nrao no comment khe sa di hing ye nrao no makchih ruhphi ou. Khe abo ni baoh panda no Congress ni houhgra rao pho chá ya ong khna hing ye ma choung ou. Akhe bodei khe se khupo phai ye phai ou, taoh wo politics ni pho no hingmai ha, akhe India ni ksung kautma ni pho no hingmai ha, bo lai thanai skang phuh wo Rajiv Gandhi no mthoi yagmo ni kautma wo je mthoinai rao no phiouh yagmo le bodei khe se ong ye tong khupo kasa phaimo. Akhe phai di, tre thaiha khupo chung khnalai na. Bo khe chini Bru ni zaga wo chini Bru rao no kasi yagmo de hingnai, akhe naichom ya hingmo de hingnai, kaham khe tongrung ya, nai yag ya hingmo ma de chung kau bo no sa khe hamnai, are ya khe bo le chini tuiphang tangphang ongpai tongnai chini jati ni bsing yo, akhe je politics wo thung ni krung khe ye thungpai tongnai rao hamnaimo hamya bo de hingnai, tma brekhe bo no sanai nrao comment box wo salai di. Abo ma khe bo le bo se Kanchanpur, bo khe bo le Kanchanpur khe bo le mtui yo hing khe Tripura ni bsing ni kautma se, Tripura ni North District khaoh bai ni sub division bai khe bo le Kanchanpur, akhe block khe bo le Dosda wo se maising ou. Bo ma khe bo le Santipur ni Primary Health Centre se. Bo Primary Health Centre khe bo le tini yo doctor, nurse khe ye je aro raohya buya nehnaima zaga hospital hingmo ma. Boro wo se bo khe bo le Anando Bazar bai tini yo chállaimo ma 13 kilometer chállai ou. Hing khe bo 13 kilometer chállaimo bo ma zaga wo se taoh wo khe bo le hospital khe bo le phung ye aro doctor pho kroi, akhe tre nurse rao pho kroi. Abo kroi ong ye taoh wo khe bo le aro wo Tripura ni keha Siphai Battalion TSR brao se aro thanng ye aro zaga wo tong ou brao. Ano para ni brouh samo ni dei ong khe nougkha tal ni tui kaha hing ye bodei khe khupo kasai phai ou. Akhe bo ma khe ba le bo hospital khe ba le tini yo raisamo khe ba le CPM ni saoh wo raisa ou, CPM party politics, political party ni saoh wo raisa ou. Akhe abo pai ha sing khe taoh wo khe ba le IPFT bai BJP ha tui ye thanngphai ha. Akhe ADC area wo khe ba le Tipra Motha hing ye taoh wo ha tui ye thanngphai ha. Himba bo maisingmo khe ba le ADC no maising ou, akhe CPM ni saoh wo se, je khe ongphi nang pho tini IPFT bai BJP phai ha sorkari, arpho boro tre doctor rao khe phai ye nai ye kaham khe tongphaimo, akhe nurse rao tongphaimo, abo dei ma khupo phai ye akhe ye aro para ni brouh rao nching yo bodei khe khupo kasai phai ou. Akhe chung choung ye naima le majama hing sing khe chini Bru ni zaga wo le, chini baithang ni zaga wo le je thing yo pho doctor rao nouh rao mai pho, hospital rao mai pho boro kamaimo kroi, akhe boro wo chini Bru ni baoh panda wo le gothemo se ongsi ya tini yo hospital rao saing pho, aro wo brouh pho doctor rao pho kroi, akhe nurse rao pho kroi, hing khe nouh bukcha khe se bodei khe ong ye tong. Akhe TSR rao no se tini siphai rao no se abo dei ma rao wo khe brao no toing ting ou, akhe brao ni raohya buya tini yo gari lama hamya rao wo kchalma rao wo aro nching yo phaikhlai ye, akhe aro para ni tre sahka ni para kho gbangma tong ou, abo area wo maisingnaima para kchal chánaima rao brao pho se aro lanja wo naibi tongmaimo naibi mai ya khe ye tini Anando Bazar rao wo, tre ro Dosda rao wo, Kanchanpur rao wo bodei khe ye nai naima hing ye brao ma phailai ou kosto ong ye. Hing khe aro para ni brouh rao pho no bo no kaham khe ong naima ni baoh panda brao pho no khatung ou, khe brao pho no choung ou, himba tang tini krung ri ye abo ma ong ya ong ye tong. Akhe takhu rao mkhu rao, nrao choung ye nailai di, akhe nrao comment khe ye nai di, bodei ma khe ongmo ba chini Bru ni zaga wo bo ba chini je politics wo ni thung ni krung, akhe tangphang tuiphang khe jati ongpai dei no brao ni khunju nathong ongmo ni baoh de ong ha, brao ni mkoih kana khe brao nuh ya ong tong de ong ha. Are ya khe ba le bo ni kautma wo tini krung ri brekhe hospital rao tangpai ye bodei khe ongphi tong khe bodei ma le brao ni kana ong baoh de ha, brao ni nathong ong baoh de chung si ye lamai ya, akhe bo ni baoh panda tma ong baoh ye bodei khe so ongphi nang mi, chini yo chini jati yo pho tini montri kanai pho tong ou, khe tangphang officer gbangma rao pho tong ou bo area wo, himba bo ni kau no tuisa ye bo je tangmo jora souhplung mai ni baoh panda wo tini krung ri ong ya khou ong ye tong ou, nrao nuh ye tong khna bo hospital bsing yo se TSR rao tong ou, akhe tini yo phathar wo pho no brao barenda rao pura khe se ro se tongpai khamo tre hospital ni kau bai le mungha pho se ongkhaoh ya khe ye ong ye thanngmo. Abo no panda uaingsouh ye takhu rao mkhu rao nrao uaingsouh ye bo no comment khe salai di, akhe tre chi haba brekhe haba lamai khe hamnai tre bo ha tuinai rao ni sahka wo brao ni khunju wo tre ha ri ye hing khe bo no purbe ni khe chini Bru tongmo area wo hospital rao pho kaham khe function mai nai bo panda wo nrao uaingsouh ye comment khe ri di, akhe tre burdi tre brekhe khe khe ham no abo dei ma rao ho step la ye samai nai bo panda wo, akhe bo channel no, akhe bo video no nrao bsa share khe sing share khe lai di, mami khe tre chini slái tre sinai rungnai, are sing khe politics houhgra tre tangphang tuiphang rao brao ni khunju wo pho hamai na di, brao ni mkoih yo pho souhmai na di, abo souh ye tini yo bo hospital pho kaham khe hospital ba hospital khe ye run ye tongmai na di khe ye brao pho ong nai man bo panda wo uaingsouh ye bo video no share khe di, akhe brao pho nuhmai na di, nuh ye kaham khe ongmai nai bo panda wo. Ro bo TSR rao phaimo, talsuh tui kaha no, bo hospital wo TSR rao phah ye thanng phaimo. Ne talnoi tui rao nai na. Talnoi tui ne? Talnoi thaoh ya de ong no? Arpho brang skang le Santipur wo se tong ou, bo camp hing snamo tong ou, abo se ro baih se phai tong na. Abo le ma bo baih se phai le buju mai ya chung. Hing khe skang wo bo TSR rao ro hahphai ya khosni skang le bo hospital le brekhe choli phi tong? Bo hospital le keha nurse hing tong ou, abo bung pho. Taoh khe boro hospital wo siphai phai tha ba. Phai thanng khe abo bung le re no thanngphi ra ha, tre juda wo posting tha ha. Abo dei khe thanng khe, doctor le phai ya khon nung tha ra ha. Siphai le TSR rao de? TSR no. Hing khe TSR rao khe taoh khe bro tong mi? Brang bo hospital no tong ou. Bo le sbo tong phai di himi abo le si ya. Hing khe bo hospital le taoh wo bo zaga le kma, buktui kma para ni bsing yo kláiphi tong? Emne le aro le semo le East Bandarima Health Center se, Primary Health Center se khe le. Bandarima wo? North under no. North Tripura? North Tripura. Hing khe taoh wo bo siphai rao boro wo tongphai ye nrao ro wo hospital wo taoh wo nrao klum ksa ong pho thanngmai ya tha ne? Skang wo siphai rao phai ya khosni skang le nrao ro hospital rao wo thanng de thanng? Akhe pho thanng ya chung, emne hospital boi se ma thanng ou, boro brouh bu kroi phi khe koi. Hospital boi le bro ma thanng? Anando Bazar wo. Anando Bazar ne? Anando Bazar bai ro ching yo bsa kilometer idea rao mai de? 13 kilometer ka ou. Santipur jora khe 13 ong khe, emne ro 13 no ha khe ro. 13 kilometer ne? Hing khe bo siphai rao ro hospital wo hahphai ya khosni skang le doctor keha pho phai ya de ro wo? Doctor khe le phai ya. Le ro local ba. Hing khe ro hospital pho samo no wo tongthungpai ba. Hing khe nrao le ta khe taoh wo le je TSR camp khe te hospital to ongsi ya. Hing khe nrao le bo hospital no he hospital khe kaham khe ye Anando Bazar hospital rao, Kanchanpur hospital rao ong di khe ye tre tre hospital chole ong di khe de chole ri tong phi bang. Akhe phai di tre the khupo chung sisa khe bara khe khnalai na, bo khe Russia bai Ukraine non kautma se, Russia bai Ukraine kaulaimo baluh ha, akhe abo ni bsing yo Russia rao zaga seihlamo gbangma tong ou, abo ni bsing yo keha Kherson hingma zaga wo khe taoh wo Russia ni siphai rao aro ni ongsloih ye ma phai ha, aro ni ongsloih ye brao ni hamari ni par tuima abo pho no brao baihkha ha hing ye sa ou, abo baihpai khe taoh wo Ukraine ni siphai rao abo Kherson zaga wo brao hahsoing ha. Akhe brao hahsoing ye no aro tongwi ha, akhe aro wo je brouh tongruhnai aro ni public rao bai brao no phai kaham risao ha hing ye bodei khe khupo kasa ye phai ou. Akhe tini ni khupo le bsa nung ha, nrao nai tongmani bo panda khakchang ha, akhe tre waiha nrao no makchai riphi ou. Nrao se bo channel no subscribe khe ya khou ong khe, uaingsouh ye subscribe khe lai di, akhe share pho no khe di hing ye nrao no makchai riphi ou. Khakchang ha.